Korekto. Ta asina aki ku awe merdia nos a sinta sigur ku e minister di Hustisia, kaminda nos a trata e temanan ku ta da di doló ku ta tin den prizòn. Loke mi por bisa ta, ta un reunion hopi bon, un reunion ku a dura kasi 3 ora, kaminda nos a bai hopi hopi in depth riba tur e puntonan ku nos tin ku preokupashon ku e wardadónan di preso ta tin tambe, kaminda ku nos a yega na sierto, bo bisa, palabrashonnan konkreto kon nos a sigui bai ku henter e parti e problemátiko di prizòn. Mi por bisa sigur tambe ta ku nos a yega na puntonan kaminda ku nos ta bisa ku nos tin ku bai sigui nan un tiki mas, bai buska mas análisis riba nan, pero nos tin fechanan konkreto tambe kaminda nos a bisa bèk ku aki 4 siman nos ta bin bèk ku pa nos por trata sierto puntonan, i nos a pone tambe sierto puntonan tambe ku nos a bin kuné ku ta aki nos bisa aki un siman òf 2 siman, si mi no ta ekivoká, nos lo t'ei bèk pa nos por atendé nan i traha riba nan. Loke mi por trese ku ta un reunion ku nos a bisa ku el a tuma su tempu, pero na final mi bisa mi por ta satisfecho kaminda minister a bin ku su peritonan tambe, ku nan tambe duna nan aporte pa kon nos por handle henter situashon di prizòn, i mi ta kere mi por bisa mi ta kontentu ku e reunion a tuma lugá sigur sigur awe, kaminda nos por a trata tur e puntonan ku ta doló ku e wardadónan di preso ta tin. Tin persona ta traha mas ku 10 aña ta ni wak funshon i nan no ta haña nada pa e funshon. Ta p'esei nos a traha puntonan, nos a bisa nos a traha fechanan konkreto ku nos lo bin bèk riba e sigur e partinan kaminda hendenan ku a traha mas 10 aña ku nan ni wak funshon, ku nos lo bin sinta konhuntamente ku e taakgroep pa nos wak kon nos ta handle pa sali for di e problemátiko ku tin kaminda e hendenan aki ku nan si a ehersé trabou, nan duna tur ku nan tin pa mas ku 10 aña sin haña nada, nada, nada riba e funshon aki. I ta p'esei nos a bisa, nos a sinta ku señor minister awe tambe di Hustisia, nos a trese dilanti pa nos e personanan aki ku a duna nan hasi sakrifisio trahando e trabou i sin ta haña nada pa mas ku 10 aña. Mi ta kere yega tempu pa nan tambe por haña un rekompensa pa tur e tempu ku nan a sakrifiká, ku nan bini nan traha funshon ku no ta nan funshon, aparte nan funshon nan traha otro funshon tambe. Tambe mi ta kere ta bon pa nan tambe por bini remarke pa un sorto di toelage, manera nos konosé den LMA, ku nan por hañ'é yori.